Утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн пиллӗкӗмӗшчен ял хуҫалӑх министерстви Агростартап грант илес текенсенчен заявкӑсем йышӑнать. Укҫа-тенке фермерсене хавхалантарасси тата ял хуҫалӑх кооперацисене аталантарасси регионти проектпа килӗшӳллӗн уйӑраҫҫӗ. Фермер ӗҫне пуҫӑнас текенсем е килте выльӑх тытакан, ҫӗр ӗҫӗнче тӑрӑшакансем 3 миллионран пуҫласа 4 миллион тенкӗ таран илме пултараҫҫӗ. Агроинноваци предприятийӗнче кашни кӗҫнерникун вунӑ сехетре ҫак программӑсем пирки тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче кооперативсем ӗҫлесе каяма государство тӑрӑшать. Ҫавӑн пирки халь ҫӗнӗ тепӗр меслет пулӑшу вӑл ҫак кооперативсем хӑйсен членӗсем валли илме пултараҫҫӗ. Мӗнле калаҫҫӗ, вырӑсла расходный материал. И мӗнсем теплица, пӗчӗк теплицӑсем и выльӑх илме пултараҫҫӗ, хӑйсен хуҫал членсене пама пултараҫҫӗ. Тата ҫакӑнта тепӗр пулӑшу вӑл ҫак хӑйсен кооператив членӗсенчен е сӗт илеҫҫӗ, е илеҫҫӗ, тырӑ е купӑста илеҫҫӗ, ҫавсене илнӗшӗн государство ҫак тата дотаци парать. Конкурса хутшӑнас текенсен аталану программине, бизнес тата расхутсен планне хатӗрлемелле. Вӑл шутра патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа еплерех усӑ курассине палӑртмалла. Мӗнле ӗҫлесе каясшӑн? Тепӗр пилӗк ҫултан мӗнле улшӑнусем патне ҫитмелле? Выльӑх шутне миҫене ҫитерме, пахча ҫимӗҫ, тыр-пул лаптӑкне мӗн чухлӗ ӳстерме тӗллев лартнине пӗтӗмпех плана кӗртмелле. Агростартап грант илес текенсен заявкисене ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшчен пӑхса тухса хак парӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен ҫемье фермине аталантарас текенсенчен те заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ.